Turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhan Jesus Kristus, seh me kita i bas berngi si sekali enda ku bas perpulungen jabu-jabunta. E me kap antara tanggal 27 Juni seh ku bas tanggal 3 Juli 2021. E maka, sope Kata Dibata kuogeken ku tengah-tengahta. Marilah ras lebe kita kerinana ertoto, ertoto si mbenar. Terpujilah Kam, Jahwe, Dibata kami si ringan i bas Surga. Lebe-lebe ngataken bujur kami man baNdu. I bas kerina si mehuli ijujurkenNdu man kami, alu mereken kesehaten ras kejuah-juahen. Lebih-lebih banci i bas berngi enda pe kami ikut i bas perpulungen jabu-jabu kami, amin gia alu daring. Tek kami, Tuhan, Kam hadir i tengah-tengah kami. E maka i bas kami ndengkehken kataNdu, erdahinlah Kam alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, gelah iantusi kami kata e, guna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami wari lepas wari. E maka kemahenNdu si ipercayakenNdu jadi babahNdu ngerana pe, urasi alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, petunggungkenNdu, o Bapa, gelah kai si mehuli akapNdu i bas kata e, enda me si ipeseh kemahenNdu ku tengah-tengah kerina kami ngawan ni perpulungen. Ngerana Kam, o Bapa, kami kerina enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amen. Dage, Kata Dibata si seh man banta i bas berngi si sekali enda, e me kap i bas perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Perbahanen Rasul-Rasul 17, kuogeken kari mulai i bas ayat 22 seh kari ku bas ayat 23, nina katana bagenda. Paulus i Aten. Tedis Paulus i lebe-lebe sidang Areopagus jenari nina, "O kalak Aten, enggo kuidah maka kam kalak si tutus tutuhu i bas agama. Sabap asum aku erdalan-dalan i kutandu enda, janah asum aku ngenen inganndu ersembah man Dibata, kuidah sada ingan persembahen si lit tulisenna, 'Man Dibata si la itandai.' Dage, Dibata si isembahndu, si la itandaindu e, e me ateku kupetandaken man bandu genduari." Seh i jenda kata enda. Selamat malam, mejuah-juah, salom man banta kerina, ras salam ateku tedeh man bandu kerina perpulungen. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, sope aku seh ku bas tema si seh man banta i bas berngi si sekali enda. Lebe ateku nuriken kuga kin situhuna proses perdalanen ntah pe peristiwa si jadi i bas pelayanen Paulus maka sempat ia seh i bas Aten enda. Asum Paulus ras teman-temanna, baik Silas bage pe Timotius mberitaken Berita Si Meriah i daerah Berea, nterem kalak tek nandangi Tuhan. E maka, perbahan nterem kalak tek nandangi Tuhan, lit kecemburuan i bas kalak Jahudi si i Tesalonika, seh maka ipepulungna kalak-kalak si la mehuli, kalak jahat, lawes ia ku Berea, erbahan keributen i bas Berea. Perbahan enggo ribut i bas kota Berea ndai, maka Paulus iungsiken, janah itaruhken perpulungen me Paulus nadingken Berea, terus ia ku Aten. Jadi banci kataken bahwa Silas ras Timotius ia tading denga i Berea. Dage, asum Paulus i Aten, kepeken kalak Aten enda iidah Paulus Kalak si tuhu-tuhu tutus kal eragama. E me i bas mbuena idahna i je gana-gana, patung-patung, gambaren ingan-ingan ersembah. Jadi, kepeken asum idah Paulus lit i je sada idahna maka ingan ersembah ndai nina sada tulisen man Dibata si la itandai. Em situhuna si mengundang Paulus erbahanca Berita Si Meriah e isehken alu pintu masuk arah penembahen kalak Aten nandangi Dibata si la itandai. Jadi, asum Paulus nimai-nimai Silas ras Timotius, ercakap-cakap me ia ras piga-piga i je kalak Jahudi, termasuk pe kalak Junani i bas kota Aten ndai. Maka ikataken Paulus kerna keleng ate Dibata, kuasa Dibata, ras kuga kin kerna penyelamaten si isehken Jesus. Megi kai si ikataken Paulus enda sesuatu yang baru, maka em kesempaten isuruh kalak Aten ndai gelah Paulus nuri-nuri i sada ingan si igelari Sidang Areopagus. Jadi, banci kataken dekam adi kataken e ingan persidangen, e paling tidak dekam si megi-megi enggo nterem e. Bage pe, si megi-megi ndai mulai dari kalangan orang terhormat, kalak si erpemeteh, terus ku bas kaum awam, kalak si rendah. Em situhuna si ikataken Paulus nina ndai i jenda, "O kalak Aten, enggo kuidah maka kam kalak si tutus tuhu-tuhu i bas agama. Enggo kunun i jah i je, melala kepeken idah je penembahen-penembahenndu man Dibata. Namun lit ndai kuidah sada, maka itulis i je man Dibata si la itandai. E maka, aku reh ku jenda, ateku ngerana man bandu, kerna Dibata si la itandaindu e, em ateku kupetandaken man bandu." Jadi bagi si teh ras, ya, kalak Aten enda lit sada i bas ia biak, si memang kal merhat ia megi turi-turin, ape kam berita-berita si mbaru, seh kal ia merhatna, bahkan nggit ia ngkeriken waktu gelah banci megi-megi. Em salah sada sifat kalak Aten. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhan, banci ikataken bahwa Paulus enda atena mpelimbarui kai situhuna si sedekah enda jadi kebiasaan, jadi budaya i kiniteken kalak Aten enda gelah banci teralokenna Tuhan Jesus, janah tek ia nandangi Tuhan Jesus. E maka, temana i bas berngi si sekali enda man banta, e mekap erbudaya ras erkiniteken. Kulih ya, erbudaya ras erkiniteken. Janah secara khusus, GBKP menyoroti maka uga harusna orat geluh selaku anggota GBKP. Turang senina bagi si teh ras, Dibata nai enggo njadiken manusia, janah enggo nterem manusia, melala me situhuna bangsa, i bas bangsa e melala ka suku-sukuna. Ras hampir kerina suku-suku si lit i bas doni enda, lit i bas ia enggo sada kebiasaan ntah pe budaya, ras lit i je situhuna adatna. Bagi si teh ras, umpamana bagi si negaranta Republik Indonesia enda. I bas buena suku-suku bangsa si lit i bas negaranta enda me salah sada kebayaken i bas negaranta si banci jadi ikon untuk uang masuk i bas negara Republik Indonesia. Sebab bage kam situhuna buena budaya-budaya adat si lit i bas negara enda. E maka banci ikataken bahwa em kebayaken ndai. Jadi bagi si teh ras umpamana contoh, kalak Karo banci nge berdampingan ras kalak Simalungun, ras kalak Toba, ras kalak Padang, ras kalak Jawa, ras kalak Pakpak umpamana. Namun, teridah kari bedana e i bas budaya-budaya si ilakoken kalak enda. Kalak Karo, oh, bage kepe budayana. Kalak Simalungun, ih, oh, bage kepe budayana. Kalak Tapanuli, oh, bage kepe kin budayana. Artina, si ndai me kerinana antara lain si membedaken sada ras si deban suku-suku bangsa e. Bage pe menyangkut masalah kiniteken. Nai pe situhuna kalak Karo i bas kiniteken-kiniteken si dekah lah kataken. Maka nina enggo me tek situhuna kalak Karo enda bahwa lit nge situhuna si erkuasa si lebih kasangken manusia e, e me si igelarina Dibata. Jadi kalak Karo nai dah kam ibagina me Dibata e i bas telu ingan. I ja Dibata si i datas. Dibata si i datas enda ndai igelarina Guru Batara. E maka lit ka nina Dibata i tengah. Dibata si tengah e igelarina Tuhan Paduka Niaji. E maka lit ka Dibata i teruh. Dibata si i teruh ndai ikatakenna Tuhan Banua Koling. Janah kepeken, lit me nai situhuna enggo isuanken nandangi kalak Karo si dekah. Kuga geluh i bas erkehamaten nandangi Dibata e. E maka dahndu ula atendu mamang. Adi nai situhuna kalak Karo adi ikataken ingan e keramaten, ranan si la mehuli pe la pang kalak Karo ngelakoken belaskenca i je. Ngambengken sesuatu si memang macik pe la pang kalak Karo ngelakokenca i je. Mbiar kal ia. Em nai kalak Karo. E maka banci ikataken bahwa si ndai me termasuk pengaruh ajaran-ajaran si dekah. Si enda pe kepeken mempengaruhi ku bas budayanta. Maka dahndu nai pe kalak Karo e banci ikataken gambaren-gambaren, ya, si usur kal itanamken, iajarken nggeluh mehamat, ngerana mesopan. Maka nai dah kam adi kalak Karo, dikune lit umpamana sada kerja-kerja mehuli, ntah mungkin kerja-kerja ceda ate, rata-rata nge si dilaki dahndu maba kampuh. Kampuh enda e me sipatna sebagai sampan si ipakeken sentabi guna nutupi bagian-bagian tubuhta, gelah idah mesopan tuhu-tuhu. Em termasuk, em termasuk. E maka bagi si tegas. Sekali enda, orat geluh selaku anggota GBKP. Sebagai anggota GBKP turang senina i bas kekelengen Tuhan, min kita harus secara cerdas ernen. Kuga kita ernen ku bas budaya-budaya si lit, khususna i bas kalak Karo. Nai dah kam kalak Karo enda erbahan sada dahin-dahin, e usur kap ikaitken ku bas adat, ntah umpamana ngelakoken perumah begu. Lit ka ibahan je adatna. Jadi, sebagai kalak Kristen, kita enggo ngidah si e, e maka kita perlu situhuna warga GBKP, gelah kritis kita ngenen si bage rupana, gelah la siangkat bage saja, la sipake bage-bage saja, la sialoken bage, tapi cerdas kita ngidah mana yang sifatnya adalah agama si ndekah, ape ka kepeken e menyangkut masalah budaya ntah pe adat. Beluh kita bedakenca. E maka, kuulihi, sebagai warga GBKP, kai si mehuli i bas adat, kai si mehuli i bas budaya, e perlu tetap sipelihara. Ya. Tapi kai si gambaren kiniteken-kiniteken si dekah, em si perlu sitadingken, em perlu sibaharui, sebab jelas kal Pustaka Si Badia ngataken, jadi nindahndu Paulus pe, bage situhuna intina kal i bas ia bengket ku bas kota Atena ndai. gelah tuhu-tuhu kal ipetandaken man bana si la itandai kalak enda. Sebab radu ras kita meteh, ya. Agama ningen e di e, kuakap ras kita meteh sama ka. Adi bas bahasa Sanskerta, a artina tidak, gama artina kacau. Agama adalah yang tidak kacau. Em si tuhuna kal agama. Tapi adi sinen ia, kai kin agama ningen e? Bicara kin dah kam definisina bagelah kira-kira, ya. Agama e, e mekap usaha manusia untuk bisa mencapai kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Dage, lit je si tuhuna usaha-usaha manusia. Bicara kin i bas aturen-aturen beragama ndai, beribadah ndai, kira-kira siah ndai me iakap usur, erbahanca maka metunggung i bas Dibata si Mada Kuasa si nepa ia e. Em agama. Namun gelah musteh ras. Kristen la bage. Kalak Kristen ngantusi maka manusia enda enggo erdosa. E maka kai pe usaha manusia gelah ia metunggung i bas adep-adepen Dibata, terus terang, e kepeken kerinana enggo tersarat, sebab dosa enggo erbahanca ceda kerina. Perbahan si e, maka i bas keyakinan Kristen, agama Kristen, labo situhuna usaha manusia gelah ia metunggung i bas adep-adepen Dibata atau ngerembakken diri man Dibata, tapi sebalikna, Dibata sendiri nge situhuna berinisiatif guna ngerembakken dirina kempak manusia, sabap bage pengkelengi Dibata doni enda. E maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, em inisiatif Dibata. Em salah sada iidah keistimewaan nggeluh kalak Kristen, nggeluh kalak si tek man Tuhan. E maka turang senina i bas kekelengen Tuhan, kuulihi, kita sebagai warga GBKP, adi ndai iajari kita gua nggeluh secara cerdas, banci ngidah ntah pe katakenlah, lebih mengkritisi kuga kin situhuna adat ras kiniteken si dekah e, enggo beluh kita bedakenca. Nah, e maka kita enggo lebih selektif situhuna ngidah. Maka kai-kai situhuna si banci nai enggo kukataken silakoken, e lakokenlah tetap i bas kegeluhenta. Sebab dah ndu lit nge deba gereja, ya, sentabi. Ya, gereja ntah pe kekristenen enda si sama sekali enggo menolak masalah budaya adat Karo. GBKP seh ka genduari, e sangat dipuji. Sebab ndai enggo kukataken, em termasuk membedaken kita ras si deban. Adi kune kapndu sada ngenca budayanta bas Indonesia enda, man kade kalak e kapndu deba reh ku tanah Karo. Man kade kalak e kapndu deba reh ku Bali. Jakarta saja kapndu ia bas ibu kota me enggo idahna adi sada ngenca budaya, tapi lang, ban buena situhuna budaya enda, hampir kerina situhuna daerah-daerah si lit i bas Nusantara enda, i bas Indonesia enda, ingan-ingan si banci menghadirkan kalak-kalak luar negeri guna ngenen budaya-budaya si lit iidah i je. E maka perlu kita melestarikan. Bagi ndai enggo kukataken, lit agama Kristen. Sayangna ia bahasa Karo denga. Ma nina ka man mamana. Kilana ka man bengkilana. Turangku nina man turangkuna. Tapi adat e iambengkenna. Gua me kapndu bage, kam aku enggo kap mamang ateku. E maka bage turang senina i bas kekelengen Tuhan. Kita sebagai warga GBKP, sietehlah uga kita nggeluh selaku anggota GBKP. Gelah kita berbudaya, berbudaya si memang kin sue ras sura-sura Tuhan. Sue ras sura-sura Tuhan. Ina praktek-praktek kegeluhenta, kebiasaan-kebiasaan si ilakoken kita, e mencerminkan kita sebagai anak-anak Tuhan. Sebab, bagi ndai me ikataken, cara Dibata e perkenalken diriNa man manusia gelah manusia e tek, gelah manusia e terkelin. Jem situhuna kita genduari ibabai, kuga nggeluh rikutken kai si ikatakenNa ndai, gelah kita banci metunggung i adep-adepen Dibata Bapa si i Surga. Em kita ku gereja, em kita megiken kata Dibata, em kita ndalanken pedah Dibata, em kita nggeluh mehuli, em bas kita ertoto ras si deban, ras si deban negeri nana. Em teridah turang senina i bas kekelengen Tuhan. E maka, bagi ndai enggo kukataken, sebagai kita kalak Kristen, kita harus selektif ngenen kai-kai situhuna si la banci ilakoken kita. Sebagai contoh umpamana, kita selaku kalak Kristen, lanai min kita ngelakoken erpangir ku lau bagi si dekah. Adi erpangir-erpangir pakai sampo saja, pakai bunga rampai saja gelah ntabuh tunduk, lo masalah. Tapi adi enggo lit i je situhuna, buang sial ras kai si debanna, enggo seakan-akan, ah, ndai me Dibatanta. Ingat, si lanai patut ilakoken kalak Kristen. Si peduaken, erdukun-dukun, ngguru-ngguru. Ntah umpamana lit nipi gulut, jumpai guru. Ntah lit kebenen, jumpai guru. Ntah ngguru-ngguru, kuga gelah banci aku hebat iakap kalak e, lanai dorek. Jenari si peteluken, lanai dorek kita make jimat. Doka keri. Usur kam hal-hal kitik kal siakap e. Pernanden, pernanden, adi sangana natang tuah ia, asal ndarat ia, tamana paku i bas bukna, situhuna. La dorek silakoken bage e gambaran kalak si la tek man Tuhan e. Kalak si tek man Tuhan, tek ia, gegehen kuasa Tuhan e kasaken paku ah ndai. Manggo kadu, belo kari. Nce, sebagai kalak Kristen, la perlu lapik-lapik, belo kari. Ban ka lapik gelah ola sakit-sakit, gelah ola mate, lanai perlu si. Kehidupenta perlu silandasken hanya i bas tan keleng ate Tuhan. Pengelaris, si malang ate, niktik wari 30, deka meli denga, idah megati praktekna. Kalak Kristen la perlu nari niktik wari, Aditya, Suba, Nggara, Budaha, kai si deban, la dorek si bage rupana. Lipat tandu. Kerina wari enda mehuli Tuhan. Tek aku, Kam kap si erbahanca wari enda jadi wari si mehuli man bangku. Lakoken, landasken e i bas kinitekenndu man Tuhan. Bage pe cabur bulung. La dorek, petelayoken, ndilo wari udan, nengget, perumah begu, raleng tendi, ras si deban si deban. Mbuai denga. Kita kalak Kristen ndai enggo kukataken, marilah kita seleksi si kerina. Hal-hal si memang bertentangan ras kiniteken kalak Kristen. Enggo dibage pandita kai dage siban kami, ndai enggo kukataken turang senina. Kai pe landaskenlah e i bas gelar Tuhan. Ola kari? Bicara atendu umpamana, katakenlah, ya, bas pikirndu, "Ia, aku lit kal kok sial-sial kal gualah e bage, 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 bage dinai erpangir ku lau," nindu, bas pikirndu, lipat tandu. Tuhan, kuasandu gegehen kasang pangira. E maka sampati kal aku. Pedauh si bas aku nari, Tuhan. Ku Kam kuendesken diringku ras Kam ngaturken si mehuli man bangku, Tuhan. Ampuni dosaku, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Yakinlah kam, sial-sialndu ndai bene kerina. Sebab engkai? Kiniteken em situhuna si mengubah pasu-pasu Tuhan, kehidupenta. Kiniteken em situhuna si pereh si mehuli man banta. Ras kiniteken e kam erbahanca pedauh kerina si la mehuli bas kita nari. Em kiniteken. Lebih-lebih turang senina i bas kekelengen Tuhan. Enda dah kam sekali enda kita ibabai ku bas rencana KAKR-ta. Maka informasi tahun enda atena erbahan Pusat Pelatihan Iman dan Budaya. Jile kal ya. Jadi, anak-anakta, KAKR, kebaktian anak, kebaktian remaja, erbahan pusat pelatihen iman dan budaya. Generasi-generasi penerusta e perlu situhuna sipersiapken. Ingat, adi labo kita erdiate nandangi anak-anakta si merupakan generasi penerus e, ingatlah, Karo mungkin tinggal nama. GBKP banci saja kari, enggo lanai iidah i je gambaren-gambaren Karo si asli e. E maka sidukung, sitotoken, gelah ja pagi paksana. Mari ras-ras kita ndukungsa, sisuruh anakta adina memang kin harus ikut kerinana, gelah tuhu-tuhu anak enda pe anak si tuhu-tuhu berbudaya, anak-anak si tuhu-tuhu beriman. Dah ndai genduari, mengungkap dulit e masalah krisis budaya. Melala kal anak-anakta lanai tehna bahasa Karo. Sak rumah pe kita nande bapa pe bagenda kal. Lanai bo si bahasa Karoken anakta e. Padahal sieteh ras, e bahasa ibu e. Adi bahasa Indonesia ras bahasa lain, teklah kam, dat nge kari darat ah, dat kari darat ah. Tapi bahasa ibu e perlu ipertahanken. Inget, labo ketadingen adi kita tetap mempertahanken bahasa ibu. Nah, e maka bage si inget, gelah tuhu-tuhu kita sebagai warga GBKP teridah kai kin tanggung jawabta, nggeluh selaku kalak si erbudaya, nggeluh selaku kalak si erkiniteken. Bage pe, nggit mberitaken Berita Si Meriah bagi Paulus, nggit mberitaken Berita Si Meriah, ersaksi i japa pe. Maka kuakap enda degam dahinta ras kerinana turang senina ya, dahinta ras. Sebab tek kita dah kam adi aku ngidah genduari. Enda kesempatan Tuhan sudah membuka mata-mata orang untuk melihat kebenaran di dalam Alkitab. Mata manusia enggo ibuka genduari guna ngenen dalan keselamaten si lit i bas Jesus. E maka didorek, ola kal kita ketadingen, ula kal kita la erdiate, tapi marilah sisaksiken si e i bas kegeluhenta. Yakinlah, Tuhan make kita, Tuhan masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo ibegiken kami, pasu-pasu ras suanken Kamlah enda, gelah alu bage kai si ibegiken kami i bas berngi si sekali enda, o Tuhan, e tuhu-tuhu banci jadi kenyataan i bas praktek kegeluhen kami. Kami kalak Karo, kami kalak Batak, si memang punya budaya, budaya si mehuli, budaya si man contohen, budaya si memang kin erkekelengen, ras kami erkiniteken, kiniteken si payo man Tuhan. I je pe tande kalak e, kuga kepeken murnina, kuga kepeken ulina kalak Karo si enggo tek ras ngaloken Tuhan Jesus. Bujur Bapa, i bas gelarNdu reh kami ertoto man baNdu. Amin. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhan, i bas berngi si sekali enda kita ibabai ku bas sharing, diskusi, lit dua. Kuogeken ya. Si pertama, engkai maka budaya ras kiniteken e erkawiten? Budaya ras kiniteken e lit hubungenna. Uga akapndu ya? Kuakap enggo tehndu ma bage. Kepeken i bas budaya enda, i bas kebiasaan-kebiasaanta enda, je kadang lit tercermin ku bas kinitekenta. Umpamana, adi kinitekenta kin pe kiniteken si salah, ya, kinitekenta kin pe kiniteken pengajaren-pengajaren si lepak, kebiasaan-kebiasaanta, budayanta pe banci budaya si salah, si lepak. Emkap maka dahndu adi ndai ikataken, kiniteken yang benar itu akan membawa manusia di dalam hidup berbudaya yang benar. Em kita. Si peduaken, ban dage contohna erbudaya ras erkiniteken si banci ipraktekken i bas kegeluhenta. Enda sebagai praktek ya, ban nina. Kai kin ya kira-kira contohna erbudaya ras erkiniteken si banci ipraktekken i bas kegeluhenta. Pokok melala kal e, melala kal e. Kuakap hal-hal diakonia saja lebe sebagai contoh praktek-praktek kekelengen. Lit nge i bas kuta-kuta tertentu, ya. Ini sebagai contoh, ya. E me membudaya. Dikune lit sada anak kuta e mulih i rumah sakit nari. E maka reh piga-piga, mungkin anak kuta ndai reh tersada-sada, sada jabu babana me beras piher, tah mungkin lit ka bas deba senna, sambil nungkun kalak ndai i bas beritana, isampatina. Ise ngatakenca e la mehuli, ya? Diakonia gina kin bage nge situhuna. Bage ia, contoh-contoh si konkret ras contoh-contoh si kitik saja. Bage kita nggeluh. E maka kuulihi pesan-pesan positif si memang perlu silakoken. Maka kuulihi budaya e kita dibentuk dari kinitekenta, kiniteken si benar. Gelah cara-cara kegeluhenta pe cara-cara kegeluhen si benar. Kita sebagai anak Tuhan teridah budaya-budayanta, kebiasaan-kebiasaanta pe kebiasaan si benar sebagai anak Tuhan. Amin. Mari ertoto kita. Sidungi perpulungen jabu-jabunta. Bujur o Dibata, i bas enggo iajarindu kami nggeluh selaku warga GBKP, selaku sada suku bangsa, kalak Batak, suku Karo, ras suku-suku si deban. Siatendu gelah budaya si lit i bas kami, cerminen kami sebagai anak-anak Tuhan. Budaya-budaya si benar. Pasu-pasu kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu teridah, maka kegeluhen-kegeluhen kami enda e jadi sada contoh si mehuli man kalak si deban. Itandai kalak e Tuhan arah kebiasaan-kebiasaan kami nggeluh, arah perilaku-perilaku, tapi cara-cara kami nggeluh. Bapa si Badia, Kam ka pe si petetap kiniteken kami, si pebaharui pengertin kami, gelah tuhu-tuhu kerina kami warga GBKP, em alatNdu guna maba terang nandangi kerina bangsa-bangsa. Em alatNdu guna maba keterkelinen nandangi kerina manusia. Pasu-pasu kami, Tuhan. Erdahin pe Kam alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, gelah tuhu-tuhu apai pe kami la erndobah, baik serayan Tuhan, baik ngawani perpulungen, e alatNdu. Jenari Bapa, pasu-pasu kerina kami ngawan perpulungenndu gelah sehat mejuah-juah. Adi lit ngawani perpulungen kurang sehatna, bas perkuah ateNdu Tuhan, jamah ia, pasu-pasu tambar si seh man bana, malem penakitna meter. Bapa, bage pe ngawani perpulungenndu. Tah mungkin lit persoalan-persoalan kegeluhenna, baik i bas dahin, jabu, lingkungen, penakit, ras kai si debanna gia kerina. Mungkin tah sura-surana kerina enda endesken kami ku Kam, Bapa. Gelah Kam campur tangan, kai si mehuli, si payo akapNdu man kami, e lah jadi seh sura-sura kami, meriah ras malem ate kami ibahan Kam. Bapa si Badia, pake tetap kami warga GBKP i bas peseh terang Kristus e. Pedauh i bas kami nari virus corona si ibiari kami. Bas gelar Tuhan Yesus, lawes i bas keluarga kami nari virus corona. I bas gelar Tuhan Yesus, lawes i bas aku pribadi nari virus corona. Bebas kami erkiteken kuasa Tuhan. Dareh Kristuslah si melindungi kami, gelah tuhu-tuhu kami terbebas. Bapa, tah mawen lit anakNdu si atena ersura-sura, mungkin njabuken bana, mungkin ndarami dahin, mungkin lawes ku ingan si ndauh, mungkin nuan-nuan, mungkin erbahan usaha, mungkin i bas ndahiken dahin-dahin si mehuli. Kerina enda Tuhan pasu-pasu kami. Gelah erkiteken campur tanNdu, teridah me pagi keriahenna e arah Tuhan si masu-masu, sehlah bagi kai si nisurakenNa. Jenari pasu-pasuNdu pe persembahen kami metunggung i adep-adepenNdu, gelah megegeh tetap gerejaNdu i bas ndalanken dahin pelayanen. Terpuji Kam Bapa, ras cukupken Kam pe kai si ibutuhken kami. Ku Kam kami tetap erpengendes bas kerina kegeluhen kami, gelah Tuhan tetap ermulia. Bujur Bapa, aloken Kam doa syafaat kami, aloken Kam persembahen kami, reh kami man baNdu nehkenca i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.